chake chinka kichonsi. Ndizi TV obwensu. Manchomari esavalio wancheri ya Ndizi TV totali chinsemo au kurwase county ya Kisii county ya Nyamira de chinsemo au imense ya Kenya wakoletere megano yabo wancheri au unabachagete kuendelea wancheri wa makachinsemo chiribanya lego ikigose birengo biri banya leko boyi kuendelea iga esavalio tunyo goto ikiasensemo ya Gachuba ense gotoka imensemo ya Gachuba ward yore me bunge kitutu masaba ime county ya Nyamira abwa senga kintambe Mildred Momanyo tebibuna obolimi nobonda lero iga ntumanyo bonda bolese obolimi obo noboncholi bali abantu bali akoro boncholi bwobolimi na kiribanyore gwetera borobo talio ne kwanere to kwanamo na top mukulima aba nabasai busero musayo chakire ebiasara byoko ni ebichuchu na utubeka ejinjira chekerero kunyara ko bogendereri yera Ndizi TV ko beke sabari go chegeze nsemo ya Gachuba komanyanda ko omuganoye ningikerikere kinge ntutole somi gwetera somuganoye mbuya sana to bare ndenseme. Karibu sana. Tuletera chirafu dikuru keumbwa ali style gete mpaka iga. Lakini muikire. Kendo kama tuikire. Hapo mbiyanda ke litanga ni pitara kwa ramangana mangigoro ya top mukulima nayo mulemi nayo mugeni to tuletera iga. Handake aye ningo ese bali bakurigereti aiga no kana bote bikurire kamere. Ase ya marieta ngoro kwa Alex Micheka lakini awange wa maite mna top mukulima ena je tamanye kanito chiskaria lakini aina alama lietana Alex Micheka. Aiganinka tole. Aiganse ino kwao. Anse tole. Okay, mwanchi bali una Alex top mukulima na lile tare ko rwa senseme ya Gachuba urachika ba gotosangira nere umugano le gose saba yo boncholi kurende no boncholi wo gukinie bichuchu na konyara ko bione tara ko era mangana mange gore ya top mukulima utasona na mangana yo bole miwe chingoko so butugi bwe chingoko ngike kwa wakora boncholi kyo korete korumaega. Nchino boncheri bweshingo kona chakirete korwa una nagete atua ngaenda okole bintu binde byao lakini main limna na kule college njina samangane chingo kona saete kama taya bangi baro dibachire college ria ko record unyora edo to kirikwara ko somera unyara ko so na kero ko igwa mangana tamaking tara en college kyochete ikikedia somerete abona bako kanyora waso kwa yawasire sobolemi. Okay, nje na somete Kisii National Polytechnic asana korete ICT information technology kororo kana ko ranga mawakaki yari 2018 kama gocha kamuna na ruitoro 2018 na ruitoro ngania mangana yo obotu bwechingoko ICT obotu ikabikomerana mbiri komerana lakini ne rio ayo ko bichira nje ngo bichira okay andake yigo ICT kwaroje bintu bigocha gwangu kaenda amangano yobotu andake obongo no wande tigo ngarora tigana araka enjere ngao tumogocha gocha senjereyo nemeteri yantu bakore biasara nabo ko yigo yonsegete no yona rocha gokora iga gusonte betin kore iga lakini achakirteke aya ingikelige ko to monguso so gosegeta wesona no botugi webichuchu. Okay, nimbwate abantu bamentete ngarigere limna bakora botugi webichuchu na chingoko ngara sebuna bakira atua na nche ngarora andakense ko sororo nabona basikonyora kingwa katua kwa bire skuru watumekire school fees musono mwibuli tsinayo wachangire ko ligi wakolire kunyara bone capital yo chake ne idea nyo ndo go chake kwa isaniki capital ya ganeri na ki esabale yobete muna nche ondeta yongete support totebe ongete capital ngama go chaka lakini natumikite help yani skuru nere yu to college chilon chile nere inatumikite nga chaka pole pole do nende chabwate bitange binge kiara nche isaine lakini rende na watu amyogeti bakabona mna toigirega nemaite ko itero mugano ya Alex abangiri mete mwende ko ira notes bunanda kelio guchaka wikunyara gutumeka help ya obuya kwanyara konyerenda kwana kibuna kando na okonye sabo mu bwe skuru nko university na okorege ntokenga konde liyo guchaka biasara nemaite omuyibuli nere gutwara re role liyo guchaka especially yo mwana omoke ko lo sene skuru osole skuru e support kuro saba iboli ese obonje yo bwao andake nero ya beto gosenero. Okay, nche support nchale ngoro kiagera mwe bulione no yo kiwango kianse na tayo lingi so kali aroche onsomilie na alafu ebintu no nchile ko na sabu mangane yo gutubwe chingoko
ntoa chete into agreement na idea yani lakini rende bona iga na bachitaka wa karara kwe na akira to ni ntunale kwa niki yakire na ngagendera igorioka Nimete toigura bangi skari pate abunanda kena chagite skuru ya nene choke yemo gachako butugi bwane bwe chingo ko nege chuchu eke mosinelio lelionye elimo aye na kyo chagite so nchena tumigita elpiane ko chaka na nditi chagite na gechuchu eke mo gosibiri muna wande babate goselio elionya goselio lakini rende ntu agete na agete sabu ngama go chaka kya konyora na somire konyora ntara chaka so na chagite ne budget bichuchu 50. Of course, in the positive, lakini rende preparation chiro rokora. Ebi chiarenge very expensive kidogo. Na ichia kada kambe kase ke wange ekyo. Va tiki arenge yose step ke bichuchu evi arenge ebyo. Ena chagete na improved kienyeji asa hybrid ariko koiras. Ebi na chagete. Okabireta nimeteli ocha ke biasara binde byonsi kuikokora research ya umanye ndege chiko chaka inkingu expect ya saya ngo chikobeka na saita bire market neto ke ari ukwero bere okora research yao koligyo botugyo bwe bichuchu na bibo bonchoreri kokora research ngira tebe kwetera research iri okorete ko research ya nara korete litangani nara ichoke tenga nyole chiro kwanza ngara manyikana ngamo chaka ko koni koruba buri tangani nari wo depend maita bali mbali babibwate so nchina ariko ligie chiro naenda naro usikwa so muri yo bwate naenana lakini abono kana nyote na kila tua na tua rire chiro ngamanya bono ni mbibeka chiro te kuchikombera challenge then kama uchaka bono kubeka njibwe ko manyene bono Naka likuwa locha kevi asale vini meten around ya gaga chuba go sense me ya kisi kalikuwa kulire market go so bonchuri buno obwao abale mibande mbaro bange okorobo tugibure go sanya kwa ngo mutangani abale mibande mbare bale okora so mono abuna ari kuligereri lakini bono ngara enchira bale ko bokora ni engoro bono to sayire modern world so lazima na ari go change ngama gochaka bono njenga cha kutumika social media nini so modern ways yoko ligie chiro ngatia go depend on local market tutarika se chiro ngigerekere special wetro botugibuwa gose enjera okole nde bichuchu byao ko bikini ngikere special wetere enjera okoro boncholi bwao special mono ndoche na mazingira asa okobeke bichuchu juma teka iga egendo kere main ne bichuchu so egendo ikore nduga ne bichuchu lazima ube kama mazingira maya amazingira ibwente kobera na kire egendo kirikega neiri then uma wakatwa Naka yema wasa kikwarorera abale mibande usaba tukibande bebichuju babokora ayuroje onya baba mbale okora magosa yinjira bakore nde bichuju abande bakubitiga igo bavyanda gerende yonsi ayinki kalioroje weaknesses kikira saba lemya bagamo bali bakokora obotugi baise gotiga na bakonyora ebichuju ebinge bose banyore ngeli nyinge kweterega siabo abange bako excited gochaka lakini mbale ko research kabisa so umuntu nabako online arore mnango kolega siane so okonyora ali excited gochaka nande as long as nabwate chibese era gocha dioko omumwa akuli gosene bichuchu endabeke lakini asa ko chikoibeka mazingira tabugati idea mono so sometimes kali abalimba tari gotoboli enchera babwende chikoibeka ndu twagwashi umuntu omuremi umaite genda gochikokora twamwa andake kwa magocha guchi chiripoti korumaega aya maybe mbiri buya byarwalire gusebinde byakure akaloja kulia rais ono muntu onyorete tuchibese agachaka gora kinta cheti into dipa amayenge wende okorwa se bichuchu ebe ndio tebera mange gora ya overall bichuchu kolende top mkulima kaye brand yeruete top mkulima ni brand tunarengerereti senjo na taite ko ba idea yana ya chakita na taite mpo senior most mboyo igoro so ngarenge idia takina iroke ngata ngiro top mkulima so na ligo chererane ne kerenge na wade mwakaki na yarenge 2018 Okaka top mkulima na kuchakarabu na ukasuka moto watebe wacha kitene bichuchu amisini na jua chakitena birobyo first batch yo chakitenero kero ko to oboreri bwaye gwakorire okobyoni na kyora tebe returns chechi abete returns cha mbuye cha renge so na change to moyo ngagendera do bono lina bwata challenges hapa na pale lakini bono muna nagendete ko gendera gochimotu ngaipukana na challenge yecho so onye returns njia rengoro kuna ngobono ndoyo ase market lakini ndende senje returns njia rengoro na toka kweli tiatogendera so kana chaite njebweka lakini bono ni bwate team ngore sinjegas
utime no jwana utotebia so we mekorende ase boncholi bonde bwensi ndoma te structure sinchiganeri ebintu ebingaombiganeri no ganetie ke no ganetikeri no ganetie nyombeye no ganechichitaye chi ese uboncholi obwao ose uri gochago soraga niko chaka ingikeganeri mono ndukiganeri nase agia asembege tari access taras moto are nyumba mune gusoma gochaka okoro botogi as long as no tuare nyumba mnyo engia tu as long as ere mbege tari go penetrate na kobeke bichuchu ndaisi gochaka egento getake ni ndo goro ko bruda ngwenda tore borke e bruda ningi lakini negendo to kobeka kwa beka round kwa beka sawdust kwa beka source of warm alafu kwa beke bichuchu na very rice tugo ngendo kere unique no Green Maiga ke wate boso melete ICT tokoleta agriculture se skuru umanyi obubobole myobo kayuru stichise chiborongeri obole esoboime kana inge college na itrete changamoto chinyinge mono mune chichibeza so konyora gali chibeza chitake chinyinge na comrade tobwati so nganya ko yenchira kina kole nyore chibeza so yendia chitake ngeri tangani munamenyete town igaiga nabongo tugachingoko nyora magena nje ko ni town igaiga nyore chibeza so ngacha ne kerengeri gutira lakini nganya ko endera ngonya ko rangire kikira kole bia so mpaka ngaikiraga abona manje mulenya mbona ngonyara kuvatirana na itwe sekta seni kia Ndizi TV toche ya masemo kurwa sensemo ya gachupa yotoka ya Kitutu Masaba constituency Nyamira county toko sangana top mkulima awako robo tugi we bichuchu boli yako nyara gukora okorere se myake mikuru 2018 wekaravoniga enanye myake na veira se sekta yo bonchiri wende gototepye binge biryama itogotero bonchiri obona onye kuri skali nyama itino bate karamu yao bate piro yao no bate kitabu kyao ngonya kurikole notes kyao ndake kirikiranya unoranyare gukora bonchuri buno bwo sobo ngao wetero muganoye top mkulima kuraiga sesemo ya gachupa turanda somo tumukumuke tukoirana tuendelee kwemanya mange umurigereria bwa television ya Ndizi TV vono na bukura y'ubunchuri bwaho ase television ya Ndizi TV chinga kichindi chonsi elyo wikere abarigereria kuruchi county sana na ibire echichira sorogonkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elyo togwikere gose otutarire ase chiabisi chito echichira senyumba ya Brighton apartment ejire busyo bwekiro ya embassy ekeroko gende nyakoe ine aye no mwana siasa okoria ikirogo bono tibwe chanda eduka Kisi Brands twachire angenaye enyorere ebintu biria oganitia se campaign yago aiga aseduka ito ngo print tore chi t-shirts chi hoodie amaburi chi kobi chi banner chi reflector chi poster 3D signage chi lightbox boigo ngokora tore vehicle branding gatia yande amange tibwe chanda kogendare no tore angenaye aiga somo chiobosongo ayegonsi pi nigoko yanyora aseri gori lyamubuko tostarere asamagacho a Uhuru Plaza ekoroba ya kabiri boigo nabogo twakira esimi ase namba 0727 026 368 gose 0724 297 565 Kisi Brands Creative Printing Solution. Eduka yobonchoreria ya Kisi Mart Mega nigo togukoreria amangana maya igoro yebintu au tokonia. Asensemo ya electronics nigo tobwate chi fridge, chi dispenser, chi washing machines, chi TV set, chi generator, chi microwave gati ye chinde. Ntobwate chi dining tables, chi sofa sets, chi TV stand, ebitanda, chi coffee tables, ebirogo byogo ikaransa gose office seats, ebinto byabolere ngamona emeito yebirengo au chi duvet, amarangeti, chineti chogotanga chiumbu, ebinto bya jikoni boigonto buate, chi thermos, chi hotpots, chi sani, ebikombe, chi pressure cookers,
Chindagira boigo ntobwate buna emechere amasia mandasi amaguta yogo karanga boigo ntobwate ebekari yaito yokoroseria emegati ebikoroto nigo tobwate byechingencho au buna ebyeskuru cashews chirabas chisport shoes asabanchi bebinyugwa ntora batiga magega asengencho ntobwate nsemo ya wines and spirits ase morego kie chianga boigo ntobwate cha latest design chiabana abasubati amo nabasacha ensemo yokogo kiabana ntobwate chitoys au chinyange nebinto binde asebalia mobwate chigali timo baisakoya amase asengencho nigo tobwate libaga ligale asemo kwegeka chigali chaino nobolendi bwebirengo byaigoro nigo togotoka asomochie okisi epare nene ya Kisi Kisumu mbarabare namagacho akwanza building Kisi Mart Mega, the only money saver in town. Ndizi TV obwansu bwomogusi Wanyambono kupatana na itwa sekta seni kia Ndizi TV nyarabuna nomoro beli we sabali yo bonchori rocha mase mukuru asensemo ya gachuba nyarabuna semo ya mitandao ensemo ya Facebook na bogoto nyarabuna Ndizi TV News ensemo ya YouTube Ndizi TV News na lero gatoko sanga na Alex obato bonche mukayabuna top mukulima nere brand yaye yo bonchori bo butugi bwe chingoko abawo kora kwikira boniga andake byasire ko 2018 kwikira boniga yune myaka enchira kikwanya lero kukina kukombea n'abantu cyangwa na barabu ebicucu cyangwa na birobyo wikira bone tucyake ne bicucu. Okay, kalina cyangwa 2018 na cyangwa ne badge ya 50 wikira bone iga na buto ngo brude bicucu with 5000 at once. So yona akira to ko bicucu 50 mpaka e capacity mne ya ikerere igo times 100 50 times 100 lakini I think icha tuma ite steps muna chigenda chubwente ko bwatigwa ekinege ndege sini ritanga namuna rekora na ninyare ko bikanya ne bicucu emiboli ninyare ko bikanya 200 boli lakini rende kana gende to nyago so dipa tipa na watu agende to wakato igo Nikirora teve kia egerere to gukina kwa weso bwango bwe myaka ene gwikesa bale emente discipline rene sana kwa nyalite kwegeri in terms of savings chiao na buno ko iroberi se planning ya ona kiora nyale gotoa obosemi obu so mono egento kirega abu savings ya bete igoro ngairi na kidogo ikiara na bwate ndoto yo gwaka step mutu so na step ena ari kunyaka onye timbo ati capital isainde so nga gendera na bwata di disciplinero or mono trust ya se biashara yebiga ju nchengo deal na online most of the time so online ni nonye maite squeeze mno kore gento keteke bichite kebere ya zambazire online lakini kare monta ko ligere online ora monto iga tali monto mokora no monto kore ga seria goteba so I think ikina kiagerete kika kina bwangu Emeteritere online kwali sana wana tutoje onesemo ya online marketing na bunogo operate anda kirota ba online abuja kaneche page chiao na enchero wa upload ebintu vyao na ki ego operate for your side. Okay, online ngotumika tore mono Facebook, ngotumika tore WhatsApp, ngotumika tore YouTube. So ekari toko tron action nkoleta tore twakachi video, twakachi bicha abantu egere batoikira sencherere ya raisi so kali bakora totemuna na chire onye nacha anye ni gaiga gachuba na umulimi bichuchu omondora kingakire bichora video na kwa na live ere chitariki frani toikira so mulimi gete na gete ebichuto amoleteire ebire gaiga so kingobeke video iri online abantu ngi abarekorora omonto ba build trust na inche para ko iri monto yo korare gasya na atari iyo ya morioka ngonyora ari chinyinga se beji ana bongo iroka top kulima so Facebook ngo iroka Alex Mcheka na YouTube era on top mkulima ngo iroka aya na WhatsApp ndo wachi group chinyinge echi to abalemi bago join tari group emo echi abanta bangi chibaro seti bona so mnango join yororo na beke na ebintu bya na oro chi video chi picha abantu bamanya bangi agotara abantu barachire kaiga bange tari
tari numweka na bakurwale baika bacha kuirigereria kiagera bakoba interested bari gento ngokora ni ndekia na bacha gukirigeria ngege gukorera nimeta igasorongo rwa gusi abanga tandaki bali bakorwo bonjeri bange baramanya mangana technology mono na kwa te success ya online presence ya na kwa nyare konyerate yanyare okwe plus nyinge online kire biashara sebiro chino online nto kunyara go depend local market troch na wanyara gaiga no mona tutebe example gaiga kenyoro no mona basani bawo bado mwensingo strain muri kuriya semoko genda to kubeka bichuchu gaiga to yumusani wako uri muino gaiga okonyo challenge na ro yechibese andake gusakuira bike so online ndo ya build network nganyora chirivaro okonyora nye nako ebichuchu kuira umusani ogo interested kwa muriva kwa mutei top mkulima omwete na nero cha na mwa nere basa kunya kuira onya go build egeje ka nyarikana mpaka na rosile network Kenya wide na bo ngo safu ndo bwenzi nimenda machada bange bagotira sense moya online ugo sinyukomanya ningole genuine client ndabo kubeke gento kya wale otepe I'm interested ningane tiga anichisa ko wasted ta ga diti usengo ko pima ngalo aro somo muroyo ngo reply ale angi kiri gukora kwene kivuna kero go transact online business dutura morora ibasare bingo vire genuine andake kana chagite kare abantu ngo to trust barenge nabo konya umuntu akorte full payment then kwamanya kumuirere ibicucu lakini abantu bakairisi bakaraiza abubwataira bakora so abantu bakanya kobwa abantu bakanya utwaro gwobo umuntu akabona kya gutumire bese tarakorora mwanya kororana ni ndaro online lakini rende with the time tuka improve kidogo tukanya anya ni company bono mune top mkulima ndobwate pay bill yaito kuko tumachi pesa ali koletera top mkulima so abantu mbale bande bali gutumikira italiane kuibira abantu ekero bono ba mayaje na manyikanire lakini bono ento mune ekyo talaisi mundara ara etware tukanya to gusaba upfront kidogo to wikeri wato clear so I think ekini like ya abantu bakanya go to build lakini nande nyone ase online ekali kwa beiro mukora chiteka sana kumanyikana joko nyoro muntu akwende beji yane a post yoro atebe oyo na kolete ina igusana ndiani tichibese cyane so abantu kali bago chokorigere beji eri bagotama ekera bagonyorana I know mukora already Teten kweta ikeyemo okwanira umoncho kurete skali utara embrace online no mutebanda kinkeli anyalire komis ne kiara akore atap into the online space okoreria camera eri okay online ebinte bingen online torochi egento na te yando tigabata me ko online ngonyora abantu abange unlike iga se kenyoro asetole abantu bali tomanya ine andake na kongo koligwe biashara seino lakini isiko abantu abange ngo gokera bali as long as ko by service ngiya na ngonyora bali bako wanja mono so I think abantu abange naba obo semina tetote me kubeke biashara bite bingo online egere o create network na links go chi abantu bande muntu naro andoke otayoga gusi lakini uri gose Nairobi na kina muikere tinguru abaka Nairobi nchiko moligi lakini online ko mobera rais ko nyora na ncho kwana nere na beke namba ya na aliyo ngakera so naboto gora yo ndake sorongoro rwa gusi gwetera online yao na gwetera networking yao how far kwa na kwenda sorongoro rwa gusi chinsemo au na ndake kokore delivery sicho gusaba ndukuru chinsemo na kiranya le gwa says e market go so ogotara kwanya le gotara asemi yake yene me yobonjoli yobo twanyare ko to gotara gusi asa ange tingo nyaro bakingo kora se ani kungukwana sounds to atalire lakini to atara sange abantu mbato maete kabisa na tari gusiyoka twachire isiko ya gusi so igonto kolete gasingi isiko na gusi nimeta bangen kwa boli bale me biashara vinda vionsi ndantu bale tebamanye biashara bingo konya vile ayabuna Alex na kikonya rego konya kanda ke gwetere biashara ibi biashara ibi gangonya bile katwa chagete nyo means of transport na bwate na rwana na kombwa iga epigipigi yangira sentagete so twakira tuwa gutumika ipigipigi gocha twanyole chigari gutumika so igo twanyare ko to gwaka twene koruna ringe nchebweka bonige family tonto bwata abantu saidi ya 50 bakorega sioro so twanyare ko to gwaka twaye moibere nimete me biashara bide byonsi challenges singo tuka chire basambye bitabwati challenges me biashara bibyo bo tugibwe kingo ko gusebe chuchu challenges kichiri ogwetera omunjo uratakasoe ebange mape challenges njiji ko monyora ese ground challenges chiroro chindanga ne karo tabwa eti amachiko muna kaniri
koko tema gukora shortcut but igavono kwanya ko negative ase biashara byago lakini mono ichiro orobono muna ntutoko ni bichuchu ne obokoro obu na maybe muntu nabagote ingire bakasegete kuikaga ali miesi mino muntu ori kogotema muna kwale goteba watumikira mafuta wa west chinsa so yabe akonwake kidogo lakini challenges mune china bogo chi in future ndo chito chi rorenjera togo chi kora by maybe gotwara sare station no abantu bakogenda ba book na banyara ko bako choro to in physical moyo mera na barobo egere to ka to fwe kwendei ndake to chukora ndake anse moto wa tamonaye amangana yebyomba so boncholi abantu batebira ndake abali mibeo chinko te atocha mu gusaba ali mibebi chuchu to bwaterane mwana yebyombe chisakol hala kioranya kwanere to ara sabire byombe byase keka na ne binge to ire bichuchu I think a challenge was jabo ne ile konya abali miba wika bangu sana kokore into teamwork na ndeke successful ne ngende ko sana ju moko nyara mo tanyarebe konya nyarebe urenge duty rero choko birora nyarebe tajeti so okonya ne chingo chiteke attention ya kutosha so ebyo mbembe bwate challenges mnicho lakini ndona tebe biro bya bere successful na biro gwetera woncheri obwechingoko na ne ile konya abwate bidi no mukino obomo abange mbali munabona biro byarenge bya World Bank to aliko wana na bichuchu ororo lakini challenge do mono no gotaibanga na ukurende ko goteba bara bantu banyale project ya raisiri bara ba soro liuka ndake bantu bochokolera amarora au mebi asale binara lia sama tukagocha tobate company chimanyikanita samangana ye bichuchu ebiga tutaire toba abantu batangani asoko supply me ya Kenya na East Africa so tutaire twale company chinyinge chiembro ye vijana bito na tutaire mono yoko rusie dana se vijana na kaliwa igento kaliwa someire na kiwo cha okora isika twarule chi ase chi century tofauti ngakinere ilikuwa lokole school kwanya ole ngento kelio somere na ndekwali kugima one to ikira senga kiokole school kwali ngento kera konye kyara nuga nitichibese na we bamba go somere timba de bare litani sva go somere ti atokore kendigions na keto echibese ndake banyara go tejo basemi obonge wetero mugano na all the best ase ebiasare karibu mancho barengo tebambu ya mono ase ogosangoli twa sangeri kule ale aro kurwa iga sense mu ya gachuba amuna top mukulima otebirie safari yake boikira nubura na tego chaka kwegenera mbaka lesa nyare goika na inchebu na ndemo Steve nende bunambu ya mono ase bali konstu agwatiranire ase safari yo bonje utakira twa chayoto makonya litego eta goikira boniga twachire bya sare bingi totarira bonchori abange baotebirie megano yabo kulinde inchebu na ndemo Steve bunentere baye safari yo bonchori enerenga kyote abuna bye bye go sembu ya mono ase bali konstu nyare go sangana barabu gochakira egwiki egocha esafari yo bonchori nyare kogendera kulinde nentere bengao iranyare kogendera ikorundi egari ye safari yo bonchori twende go sangana bonchori abange bali bataranyara goikeru banyare goikeru negeta seni kia Ndizi TV buna botambe aiga no bwansubo moksi